Satu persatu ragam jenis burung liar di kawasan Pantai Trisik, Kecamatan Galur, Kabupaten Kulon Progo berhasil ditangkap dengan menggunakan jaring. Usai dilepaskan dari jerat, sejumlah burung liar ini didata mulai jenis, usia burung, serta anatomi satwa tersebut. Usai didata, burung-burung ini diberi tanda berupa cincin di bagian kakinya. Pada tanda tersebut tertera tanggal pendataan serta nomor registrasi jenis burung. Burung liar itu kita beri tanda, kita beri cincin, baik itu yang penetap atau yang migran yang tertangkap, dan akan kita lepaskan kembali. Kalau tujuannya sendiri untuk apa? Tujuannya kalau untuk burung penetap umumnya dibuat untuk distribusi. Jadi di kawasan ini nanti misalnya tertangkap lagi di kawasan mana kita bisa tahu. Kalau untuk burung migran lebih ke jalur migrasi mereka. Dari cincin itu kita dapat informasi ataupun seandainya tertangkap kembali kita bisa tahu. Oh ini burung tahun sekian yang kita cincin dan ukurannya sekian. Karena tiap tahun pasti ada penambahan atau pengurangan dari morfologi itu. Diinisiasi oleh LIPI atau Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, kegiatan ini dilakukan oleh komunitas Jogja Bird Banding Club. Sebelumnya, kalau kita hanya mengamati burung atau istilahnya bird watcher, kita hanya mengamati dia di tempatnya di alam. Kalau ini kita menangkap dan benar-benar mempelajari seperti apa morfologinya burung, terus kita bisa mendapat ilmu kapan dia bereproduksi atau kapan dia banyak individu muda itu kapan. Selama 3 hari pengambilan data dilakukan di Pantai Trisik, didapati burung jenis pipit Jawa, cici padi, burung madu seriganti, burung gereja Erasia hingga cinenen pisang. Selain itu, burung bermigrasi yang berhasil diambil data antara lain jenis darah laut, belibis, dan sejumlah jenis burung lainnya. Jumlah populasi burung baik lokal maupun burung migran terpantau menurun. Diduga, berkurangnya areal persinggahan burung menjadikan jumlahnya kian menurun. Agung Sulistyo melaporkan untuk NET.